L'auscultation des vaisseaux peut révéler un souffle. Celui-ci peut témoigner de la présence d'une sténose ou encore d'un anévrisme, pouvant alors conduire à des examens complémentaires. Toutes les artères peuvent être auscultées, mais nous nous attarderons sur les plus importantes. Les artères carotidiennes sont situées entre le cartilage thyroïde et le muscle sternocléido-mastoïdien. On demande au patient de retenir sa respiration lors de l'auscultation. L'auscultation des artères fémorales se fait à mi-chemin entre la crête iliaque et le pubis. L'auscultation de l'aorte abdominale se fait environ 5 cm au-dessus de l'ombilic sur la ligne médiane. Les artères rénales seront auscultées latéralement par rapport à l'ombilic de part et d'autre.